Pajan barô geu-eu Yasin lom, watèe meulinggai lakoe geuh. Watèe meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyèt lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira geupép-pép. Geukheun lom bak manyèt lakoe geuh, "Neuk-eu, aku peugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambông. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri, impat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah." Lagèe-lagèe nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe peue ka neurasa. Neuk-eu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagèe-lagèe nyoe neuk-eu lom. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda ka kupeugah bak droeneuh ureueng bèk neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Nyang lagèe nyoe soe bayeue kredit lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh keudroe neuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tan-tan lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon geuh sampéng hai. Seungab. Baca ayat Yasin, keudeh keupeue ka pép-pép. Ai, geumeudeh geuh, lôn ka nyeubah geumeudeh bak lôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban tapeugah teuma, dak barangkasoe meulinggai. Ka nyoe, droeneuh, nyoe barangkasoe meulinggai. Eh, Bang Din, goe trép ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Pakon ka nyan meulinggai. Bah, ka baca Yasin ni kan. Meuneucok di Yasin keunoe. Lah, ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thôn kawén dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adik lakoe geuh Yasin. Dudoe meugeusambong teuk. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuh lé. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Geupeugasien di donya, geupeukaya akhirat. Nya, meunan. Lagèe ureueng ceurita bunoe silop gadôh, itangen gadôh, manok maté, nyan aneuk geumeulinggai. Héh, teukhém geuh. Bak teukhém nyan saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin. Allah sajan ureueng nyang, meunyoe meunan sajan Allah geuh. Nya, iho geuh. Nyang keujeuet bak meudoa nyan meunan jih. Adakala doa nyan geutuka lé Allah, geutuka. Teutalakée nyoe geubi jih Tuhan. Geuteupeue Tuhan meunyoe nyan geubi kon lagée nyan tanyoe. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, "Ya Allah, beukaya, beukaya, beukaya." Geuteupeue lé Allah, han geupeukaya harta, geupeukaya iéleumé Tuhan. Pakon? Meunyoe kaya harta, reuloh geuh. Geubi harta le lagée Karun gobnyan teuh. Nya, meunan geutuka Tuhan. Ladôm na ureuëng watée geubi kaya hana geuteupeue peugét. Hana geuteupeue peugét, teuka le péng hana geuteupeue peugét. Kana lam gampông nyoe. Na deungoe lé? Lam gampông nyoe kana ureuëng kaya le péng hana geuteupeue peugét. Barokon yôh gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Adak ureuëng inong meurok panyang keudeh kana yôh gasien geuh kan. Meujeuleubaab-jeuleubaab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh gobnyan. Plum, ibayeue 2 miliar. Nyan hana geuteupeue peugét, nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto. Ngak hi, ngak meuhi ureuëng kaya, bacut ka keusok lé u puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugét, keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagée Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Ahli nyan watée ka meupeuteupat ôk, ka meucét ôk, ka jak cét lom. Ha, barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cét putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." Hai mak lôn. Tho lé. Mayok iparu kan? Kon lôn mak oh si Nur, alai Nur oh, kajak bunoe itam oh, beujeuet watèe kawoe ka putéh ka tuha kah ngon lôn. Hana peue peugah. Beudôh jak u keudè jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igob 15 juta ipageue lampôh. Itanyoe pageue babah. Bèk tamong manok u dalam. Tapi ternyata teudaeu ayam penyel, ayam lepas, ayam hana keudeupu-deupu ayam mandum dalam lewat. Hana peue peugah. Beudôh jak bloe luweue puntông, bloe luweue lejing, kamu pheng likot Honda. Nyan, rupanya watèe ka na harta hana peue peugah. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Na deungoe mi? Hana deungoe? Nyang putra ka iba. Ha? Oh, ureueng lakèe seudeukah, ya? Pike ureueng Meukah ranup. Aduh. Ata bak tengok video lengkap barang. Teungoh dakwah dengan Meukah boh puyuh lah kawan. Beuci deungoe lom lé, jom biu-biu dakwah laju, hana tanya-tanya, main ke lagi laju. Ka, hana. Iji cara tameudoa, ladôm na doa ureueng meuwét-wét doa. Ya, doa meuwét-wét, nyang keujeuet teutrok meuwét-wét. Geumeudoa kan geuneuk meukawen. Beu-ék peugah rumoh, teuh peugah rumoh meukawen, beumudah rezeki. Meudoa kepada Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, Tuhanku, lôn, ya Allah, Tuhanku, beuna buet, ya Allah. Beuna buet, ya Allah, Tuhanku, beuna rezeki, ya Allah, beu-ék kupeugah rumoh, ya Allah, Tuhanku, beuna peurumohku, ya Allah." Ha, hai kon salah. Tapi meuwét-wét doa geulakèe beuna buet lé phon. Rupanya beugat seuta-seuta teubuet lé. Nyang mita buet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya jak mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watèe lheueh na buet lé nyang keureuja Malaysia cukôp trép deh. Ka 5 thôn di Malaysia barô na péng. Alheuh nyan geuwoe keunoe barô jak peugöt rumoh. Lheueh peugöt rumoh alheuh nyan kan jak seutôt dara barô lom, cukôp trép habéh watèe. Padahai dak meugeulakèe langsong, "Ya Allah, ilôn neubi rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusi meunan ju geulakèe bak Allah. Rumoh ngon peurumoh, ya Allah. Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, teuk keusoe taju. Oh, keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe. Hai na tanoh kah? Oh, na empat tanoh. Oh, na rumoh bantuan. Plak ipeugah, ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakèe beuna peurumoh bak Tuhan, ya Allah, Tuhanku, na ureueng meucre tagoe nyan. Ureueng meucre taleuek lé, rupanya peutina buta, na meusoe ureueng ka keu tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bèk meuwét-wét jih. Ka, alheuh nyan doa bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bèk meukoh ngon Tuhan, bèk puntông that doa. Alheuh nyan bèk meundetail that, bèk halôh that teuh meudoa. Nan doa mi. Na ureueng meukoh doa meunoe meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagèe nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum." Hai lôn tanyong bak droeneuh, nyoe nyang beutôi doa nyang peusalah? Ha? Beutôi. Doa beutôi. Ya Allah, hana peugah sapeue, karena peue nyang lôn peugah nyoe kan teupeue mandum. Cit ka beutôi. Allah cit ka geuteupeue. Galom geupeugah geutanyoe Tuhan ka geuteupeue peue-peue nyang taneuk lakée. Tapi bék meunan. Allah galak geuh. Basa tanyoe pih dia peue teuka arok. Arok geuh Allah Taala beutapeugah saboh-saboh. Tapeugah bak Tuhan. Itanyoe uroe nyoe tameudoa bak Tuhan ka ya rayeuk-rayeuk sagai talakée kan? Nya kan? Ya rayeuk-rayeuk talakée, "Ya Allah, Tuhanku hana aneuk, ya Allah, beuna aneuk, ya Allah, hana lakoe, ya Allah, beuna lakoe, beuna péng." Nyan tajeuet peugah bak Tuhan. Nyang halôh-halôh neujeuet peugah bak Tuhan. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun hana campli, neujeuet peugah bak Tuhan. Nyan, nyan peugah. "Oh Tuhan, campli ubeuet." Peugah bak Tuhan, hana sira, sira-sira peugah bak Tuhan. Oh Tuhan, ya Allah, dumpeue ka na sira, hana. Sira, ya Allah, sira. Nyang meunyoe na lakoe di sampéng, paih lom. Keujaroe keudeh bak Tuhan, muka bak lakoe, "Sira, ya Allah, sira, sira, ya Allah, sira." Keu lakoe ka peunoh sira, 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 sira. Empat kacok péng jak bloe. Tapeugah jih nyang halôh, tapeugah bak Tuhan. Allah galak geuh. "Ud'uni astajib lakum," kheun Tuhan. Ka lakée bak lôn, lôn tuwöng. Allah Taala sifeuet nyang taturi lé geutanyoe kan, ci neudeungoe. Nyoe sifeuet nyang ka tahafai baroe kan, sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Sifeuet malée bak Tuhan na? Na tom tahafai sifeuet malée bak Tuhan? Hana. Allah Taala na sifeuet malée. Nabi Muhammad na malée. Allah na malée. Maka watée geupeugét nur Nabi jameun, geupeugét ceureumen saboh lé Allah. Geucok nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watée kalon lé nur Muhammad nyan droi tari that-that, ju lagak that, malée keu Tuhan, bam pansan nur Muhammad. Meureutoh thon pansan nur Muhammad, teududoe beudôh nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud nur Muhammad limong go sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nur Muhammad malée keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malée teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabe-sabe agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi nyoe. Rab meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watée deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malée geuh ngon sahabat, pakat boh beutéh deuh. Neu-eu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malée geuh. Hi tanyoe teuduek bak keudè ngon luweue meu'en bola, boh-boh cidib deuh hana malée. Ngon luweue puntông na, na ureueng 18 droe, kai kalon-kalon, kai khém-khém gok sabe keudroe-droe, tengok mata seulom dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai, deuh, deuh." Ah, biasa, biasa. Ka? Nan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, nan teupat sifat nyang cukôp malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutot-tot geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Putai neulakée, putai neulakée. Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju," kheun Allah. Allah harok geutak keu ureueng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia, manusia hai ta-eu ureueng galak meulakée. Meunyoe jeumot tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan? Lakée sigoe-goe keu nyoe, ho ka bak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka hai cit. Droeneuh ureueng agam, ho ureueng agam ka. Meusti na ngon galak that meulakée, na galak na. Na harok ngon ureueng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan takok bak, takok nyan lhée goe, peuet goe. Meunyoe ka momong blah goe, takok, takok ka tareugam boh tu, seukok ka ureueng mengaku. Ha, ta-eu ureueng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak, ya, watée takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, putai lakée, putai lakée, putai lakée, lakée laju. Ya, meunan. Allah geuh nyan. Bak Nabi Muhammad geupeugah, "Muhammad, lakée ju Muhammad, lakée beuleu ju Muhammad." Nabi Muhammad na lé-lé geulakée. Ya, Allah galak geuh keu ureueng meulakée. Meunyoe meunan lakée bak Tuhan, peugah, puta peureulée bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé. Wa sahhih ajsadana. Neupeugét, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, wa nawwir qulubana, neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, wa sabbit imanana. Oh, peureulée, ya Allah, peurumoh ilôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulée aneuk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulée mandum beugét mandum, ya Allah, aneuk-aneuk lakoe-lakoe beugét. Hambo ju, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Oh Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, dzurriyyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bék peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang pertama, doa bék meukoh that. Nyang keudua, doa bék meudetil that, nyan pih bék. Halôh that cara meudoa, na tom deungoe ureuëng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Iko brat halôh. Halôh mato Tuhan. Nan doa halôh mato Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayée gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakaleuh pih ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakée, meunyoe pulek geujok Nmax, Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Ata jameun geulakée bak Tuhan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina geupeugah Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe, donya nyoe hina. Maka ureuëng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana teuh donya. Geutunyok u langét, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe walét, sidroe abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya, ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalôb lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang teutabô lam kubu, talôb lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun nampak? Hana nampak pula. Keuneuk contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhé, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang? Ngat na padé. Keupeue padé? Ngat na breueh. Keupeue breueh? Neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe, keupeue? Lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalok lam kubu nyan donya. Puta contoh Teungku, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan Piala Dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh meu'en bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan lam kawan ureueng-ureueng nyan. Nyan meunyoe teungoh meu'en bola ureueng nyan geupeugah nyan ilong, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak lé. Cit ka anjing main bola ini je. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikheun keu kèe, ikheun laju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, Teungku, olahraga hana musti meu'en bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Mangkeupeue Teungku olahraga ngon teubiet reuôh? Oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lom cit mudah that, jieb ié seuuem beuleu. Alah, Teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak Teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèp-pèp peurumoh tapi teubiet reuôh pulom tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nyoe, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan, nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu, mantap barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi, nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe, Teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé beurangkaja. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacom ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ka jeuet teungku jak woe ju. Ingat geude, ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watèe maté hanjeuet taba, udeb hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udeb hanjeuet taba nggu. Ai, neubloe moto lhèe boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhèe boh ikeue rumoh. Neubeudôh droeneuh jak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droeneuh ban lhèe boh moto jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet. Udeb neupeujeuet hanjeuet neuba. Kucit neupeugah watèe maté mandum tinggai, meu-udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watèe maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakèe meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, ahli nyan capiek. Watèe maté na tapeulok lam kubu? Ndak meudeh keu takheun nyoe lôn ka maté ho keu kah, kareuna kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikèe dak bucah piak kutak angkua éh na ilèe. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabe moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, kok sayang di gobnyan sabe nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u watèe maté, tinan tapeulok lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe ji cara, cit deungoe lé. Neubeudôh droe ni gampông nyoe neujak duek keudéh Banda Aceh. Inoe na blang nu, na blang neuluwah blang inoe. Lampôh sawét na, lampôh coklat na, rumoh na. Inoe neujak duek Banda Aceh nyan lampôh sawét rumoh blang nyan jeuet neuba Banda Aceh. Han kan? Cara ba kiban. Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teumeutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, "Kapeubloe tanoh lôn nyoe pat, tanoh blang na si 2 hektar, alèh nyan lampôh sawét kapeubloe, nyoe pat lumbôi rekening, kakirém péng kucok bak ATM idéh peue, nyoe pulan." Iban Aceh deh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon, pluek, asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan Teungku. I donya nyoe nyang keu lagèe nyan. Eunteuk taneuk kirém u akhirat, bèk nyan takirém. Leumo Teungku, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureueng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh hai. Teuma watèe trok keudéh hana pakèk lé leumo nyan, geutuka laén ni Tuhan lagèe ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén ni deh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap, jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi pat na tanoh saboh hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci utre tiga meunan. Ék trok Teungku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai. Allah Taala ci neukalon geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureueng geumeudawa jameun sidroe ureueng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut pulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureueng meudoa inoe, ék trok geubayeue geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah teubat tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lumbôi HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lumbôi na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lumbôi sép paket pakai itamong, kan jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureueng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk itelepon. Siap telepon. Peugah di abang awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika Teungku, lôn di Amerika Teungku. Ureueng Aceh. Ha, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat padat nama lôn pat pi poh 1. Kamoe poh 1 uroe Teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe idéh. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng eungkot Teungku peugah. Nyan, neukalon u Amerika itamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudéh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok atai peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, detik pulen, tanggai pulen, nyoe takapeubuet. Nyan nurjih malaikat. Teubayang, ék nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neueu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon ureueng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh buah kalét ku. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureueng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom neueu kapai lam ie? Ah, kapai lam laôt Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb dah nyang beutôi. Peue kapai lam ié, peue ié lam kapai? Kapai lam ié. Meunyoe meunan nyang tajaga, ié bék ilôb lam kapai. Meunyoe ié lôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ié, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék-bék ipeugah, mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that teungku ya. That beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid hana seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Ya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée teunang, ateueh ié sagai, jaga sagai ié bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bék ilôb lam até. Nyang abéh gura, i tanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto teutrok seumayang-seumayang. I tanyoe agak abah nyan. Na buet tempel ban bak sagoe meuseujid duek watée azan inan ateueh nyan. Watée keu ateueh kompresor teungeut keudroe teuh. I gob laén lam angén, i gob nyan ya ateueh angén geumeu'en. Ateueh kompresor ka ateueh angén keudroe. I gob lam angén. Nyang keu kam balek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watée mulia. Na uroe mulia. Na buku mulia. Na bahasa mulia. Na makhluk mulia. Peue nyan mandum teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribée-ribée masjid, na masjid nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Tah masjid nyang paleng mulia, nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhée masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipék bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka dah, empat lukon dah. Nah, nak umi tapék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapék bendera droe di drop. Lele nak. Oh, takut drop ke liu beukah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi nah. Ka masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhée boh masjid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhée boh masjid nyan, nyan han sah peuglah masjid laén. Meunyoe tameukaôi bak masjid laén, hinoe nyang seulaén lhée boh masjid nyan, jeuet peuglah masjid laén. Sidroe ureuëng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuëkku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak masjid Banda Aceh, plak puléh." Nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang. Mak ék sang kusa masjid cit saboh deurajat. Man pakon lhée boh masjid jih? Nya, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagée 100.000 rakaat seumayang bak masjid laén. Mana masjid laén, eh? Nya, maka han sah, han glah, eh. Meunyoe neujak seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh, neumeukaôi. Nyan saboh rakaat lagée 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala, kan? Ci woe teuk keunoe, jak seumayang teuk 200.000, meuseujid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagée 1.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagée 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watée Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhée boh meuseujid nyang paleng gét. Nyang laén saban deurajat meuseujid. Tapi meuneuteupeue meuseujid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia meuseujid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia meuseujid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilée phon Tuhan. Seulaén daripada meuseujid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureuëng baca Quran atau rumoh ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nya rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe ureuëng jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya, lagée haba bunoe sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langét, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon rumoh ureuëng Aceh hana lé ureuëng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana tieb-tieb seupôt sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Maté, maté lampu, maté, maté keudeh ureuëng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Peulom geutanyoe laén inong yoh watée tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watée beuet Quran watée nyan na baca-baca Yasin. Alheuh nyan leupah tameukawen pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu Yasin lom, watée meulinggai lakoe geuh. Watée meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyét lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyét lakoe geuh, "Neueu, aku peugah bak droeneuh, han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Neupajoh jih. Ka kupeugah bék neujak bak khanduri, impat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak jih neujak pajoh boh panah." Lagée-lagée nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagée nyoe peue ka neurasa. Neueu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagée-lagée, oh, neueu lah. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda, ka kupeugah bak droeneuh, ureuëng Nmax neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Nyang lagée nyoe, soe bayeue kredit? Lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tantang lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon geuh sampéng hai. Seungab. Baca Yasin keudeh keupeue ka pép-pép. Ai, geumeudeh geuh, ilôn geuh nyan ban geumeudeh bak ilôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban dak peugah teuma, dak barangkasoe. Ai, ka nyoe, droeneuh. Ni barangkasoe meulinggai. Bang Din, gotrek ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Pakon ka nyan meulinggai. Bah, ka baca Yasin ni kan. Meuneucok di Yasin keunoe. Lah, ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thon kawén dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watée geumat Yasin, sira geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Yasin. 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 Antang ka adék lakoe keu si Yasin. Dudoe meugeusambong teuk. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuilée. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Iji meunyoe hana biasa na peutek tes. Ya, yo kan? Yo dakwah lôn ipat na ureueng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ureueng komen macam komen. Gadoh peugah lucu, kan peugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan sang tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa na peutes. Ibak jalan jeuet ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe azan, lheueh kiban lheueh tuwoe, lheueh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng tarimong, na tadeungoe ureueng tarimong. Hana biasa jak trép. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu ujuna. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Beutôi lé ureueng likot. Amin. Angkaya na putéh até. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen rumoh sisi pageue ngon meuseujid. I rumoh nyan watèe lheueh mugreb langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid blah radeh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih di sipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuk miet beuet, ibak lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang ubé-ubé nan manyak-manyak, cah na jak jok bak dayah jameun. Lhèe goe tamat Quran, nyan barô geujak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teutét bak mai keu geujak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk, teungku, teungku seumeubeuet nyan. Ha. Watèe geujak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubuet jok nyoe teungoh lôn proses laén. Hai cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Nyang sikula TK kan TPA na Taman Pendidikan Al-Quran, cit TK, dia tak kena miok buet dah. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak rah iek rah ék tu bah. Nyang ubé nyang kheun lagu bunoe nyan. Ya kan? Nyang teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nah, nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mo reubai sibuleuen lagèe tarupah neuk jok bak bah bui. Peh tagilo tacekak yah-yah baru teubiet péng mo reubai. Nyan tajok péng mo reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa sigoe sinyak lôn beujeuet keu abu, abu tok, Abu Nawa. Ma Abu Nawa pih han meuteumé cit mo reubai, Abu Nawa carông ureueng. Akai mo reubai Abu Nawa ku. Reutak roki gurung. Ka. Na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ye. Ka, na, na juga. Jameun I likot meuseujid nyan na ureuëng seumeubeuet. Alif tabaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba tabaré ba, ba yub baré bi, ba gét baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun nyan. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk idéh watée, "Kheun ju, beuet ju, beuet ju!" Yah deungoe pajoh bu, ha, alèh pajoh bu geuteumé pih rukok lam sibak. Yah rukok, deungoe bajée dan geuduek rukok. "Kheun ju, bèk ai, mau kutumpam kau yôh!" Ikheun lam nyoe, alif tabaré a, nun tabaré na, kaifa min kabaré kum in kuntum. Usok lé apa nyang kuntum, aneuk kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watée keu. Geulakée gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, keu nyang lapat dua na tinggai keu. Geukheun bak aneuk lé inong, "Ah, Nur." Putai, ka eu adoe kuputai kheun nyan. Peue alif tabaré a, nun tabaré na, in kuntum ikheun. Ka peunoh nyan. Kuék kèe keunan, kutumpom muyueb meudeh lé. Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lawét nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi bèk, geudhôt lé teungku bèk. Geujak u dayah geudumpang keuieng. Bèk neujak dada dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk neujak dada, oh maya, tantang ilabon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah lôn ngon. Ya aneuk na cit jih kheun yah meusapeue ata. Ureueng jih kon nyang keuleueng Abu Tausi. Rumoh Beuladeh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh seumeubeuet. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih sagai han jeuet jak u Aceh, jak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya i Jawa nyan pih seumeubeuet, i tanyoe teumalang alif tabaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba tabaré ba, ba yub baré bi, ba gét baré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di ateueh, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di ateueh, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di ateueh, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di ateueh, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Di tanyoe ureueng Aceh alif ipoh ba tabaré ap, ipoh teukheun. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba matek. Itu meubeuet jameun. Na pakai jeuet ni droe teungku, i lôn awak Jawa kuteumeubuet. I gampông Jawa kuteumeubuet. Rata. Na jameun watèe awak teumeubuet, kujak ngon gurèe aku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keunyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. I tanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah talem qattu taha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkajan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban aneuk kheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Ha, ha, haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumiké siat. Kong ka han nyambong. Seumeungeup nguap, basa Indonesia menguap. Teuma teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teutu'oh kheun. Peurunoe basa Aceh mandum kakheun, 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 galet ma kheun. Rupanya dudoe jeuet. Nyang ilong kan, trok bak Cina na kuteumeubuet. Awak Cina. Cina teuma Islam, kuteumeubuet. Inong Cina. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Keudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan, Beureulieng ah. Beureulieng, Beureulieng beuh. Ha, daerah Grong-Grong keunan, keunan meukawen. Nyan murid lôn saboh, Cina saboh. Ya, ureueng jih mantong gadih, watèe jih dari Medan jitamong Islam. Ha, lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Teududoe meukawen keunan. Iroe ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok nan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambot. Kai lé. Oh, ka trok. Meunyoe meunan jameun rata rumoh na ureuëng beuet, jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagée haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah hana teupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai dah mutulé kan setiap malam kamu pak dah mutulé. Bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang-blang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. I gob ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Ci tanyoe i sampéng meuseujid, sampoe ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuseujid. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhée rumoh nyang na ureuëng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Ya, soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na aneuëk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuëk yatim. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuëk mantong ubeuet. Nya keu rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, i gobnyan na aneuëk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuëk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén pun takheun man. Ya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureuëng. Ujeuen mi, ya? Ka? Oh, kan kadang ureuëng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe bèk udeueng. Sidroe ureuëng watée maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé akhé kalam jih iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang teubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam kemati. Oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyoe meunyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watée maté jeuet takheun nyan, nyan nyang ceurita. Sabab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watée maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara peurtama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Maka Karun watée maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Ya, Fir'aun hanjeuet kheun ya ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lah. Ya, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Penyebab hareuem Teungku ibadat item khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe han item nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék tan ibadat, han item nikmat. Lagée aneuk miet tajok bak dayah, jok bak dayah, teutrok bak dayah Teungku, han item nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah Teungku, tayue woe, hai woe. Maka na ureuëng geujak tueng aneuk, geukah woe aneuk meutuah lah, mak peubuet mangkuwoe, mak peubuet iteueng. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue, keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk, geutak meuploh thon, ka apa kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagée sithon. Ya, meunan. Tapi meunyoe han item nikmat bak dayah Teungku, sithon di gampông lagée siuroe. Tiap ipeugah bak mak, geukheun lé mak, ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa, aneuk 2 buleuen, barô ka lom trok pih, barô sa bang kuwoe mantong. Ya, sang-sang kok treb ka, ya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Ya, tapi meunyoe trok u dayah, ya banyak. Siuroe dayah lagée sithon. Siuroe dayah han ék theun pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagée tanyoe seumayang na, lagée tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, Teungku, maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureuëng abi-abi nyang cin tanyong nyoe talôn peugah keu ureuëng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maken ka jula, mangat laju-laju jih. Ka teungoh. Lagée tanyoe pidato, nyang that tiep mangat laju-laju dah pidato. Pakon ka abéh teungoh ureuëng? Ka karu, hana aneuk miet na karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula. Nyan ka nikmat ibadat. Man cit tré tanyoe. Tanyoe asai ka la ilaha illallah cicok ju bom tabah. Asai ka tamat bom tabah meutuwah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah. La, nyang kadang 15 goe, na goe trok nyan langsung ju gadoh bacut-bacut ju. La ilaha illallah. Nyan jeuet theun tima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong bom tabah cit ka teungeut. Aci neueu ureuëng nikmat meu'en HP uroe nyoe, ya, droe-droe nyang na HP, nyang meu'en TikTok, ya, nyan na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, jak cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bintéh meunan. Itu mah, guna, gurau. Nah, ni, ka nikmat rak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan meunyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, ni kala. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada Nyan syarat geuteurimong doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon. Geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bék pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada dosa. Ya, bék meulabô, bék sôk bajée-bajée cue, bék cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan, beugleh tuboh daripada dosa, pruet bék pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum pejabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe keumeujak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Pak, lam pruet nyang peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bék katanyong, péng masyarakat di dalam. Péng meuseujid pih na rôh beuôk keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe." Geuseuôt lé malaikat, "Kutrom meujungkak keu u langét." Pruet ubé raya, ata dalam ata gob ata hareuem. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai teubela lah teungku jok. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bék pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tawoe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeujak u keudeh u glé mak." "Peue buet keu nyak u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn keumeung lôb lam guha." "Peue buet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeung jak ibadat mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon mak, ngat nikmat lôn ibadat, bacut ngat teunang lôn. Dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakée jak, keunan guha tujoh. Keudeh kuat lôb mak, ngat jak ôh bak ureueng bacut." Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat. Geuseuôt lé mai. "Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyak hai." "Gét mak beuh, gét. Neupeuidin keu lôn mak, gét." Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan. Pasoe beureutéh lam umpang, beudôh jak teukeudeh lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat di lam guha, 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon, meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai teuh khusyuk. Ureueng meunyoe hana khusyuk ibadat, sayang teuh. Hai mi. Hana deungoe lé, ya. Puta cit lé ureueng ka lagée pasar malam. Oh, jeuet. Oh, ci duek beugét. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana ya Allah, bi barakati hadzal makan ya rabbal alamin. Engkah hana peue duek ju. Hana peue lé, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Itanyoe dari luwa lam keudè teuh lom. Ha, duek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagée nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagée jih. Rupanya na ureueng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, ci neu. Itanyoe kan mi kan bak dimiyueb até geutanyoe, nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, ti nyoe miyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureueng inong lakée meu'ah siblah, adak kamoe agam nyan siblah rakwi kan dimiyueb dik teuh. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh, hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watée takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." "Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até nyoe, nyoe tukang peuwéh-weueh tanyoe. Nyang keujeuet taseumayang tanyoe sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan tinggai teuli nyoe ka tapeukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Teupeue kot ija lam uroe? Ija lam uroe, padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyan keu jeuet seumayang tanyoe kan ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Ka gadôh hana meuho lé, alah ka aku bak seumayang. Allah, aneuk gunci honda hana meuho. Allah, alet ma geulang kama manoe. Cit ka lheueh lam seumayang. Nah, makanya tukang puwéh tu. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu honda. Meuraba aju lam gantong, lam kéh. Na kucok ngon gunci meunoe. Nah, tukang puwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hana khusyuk, ureueng na geuseumayang geuteukeubi hai tamong-tamong ni. Kok sayang that eu. Allah. Allah. Ada lagèe awak tulak meuteumeu lam blang. Nyan tajak tatoh bak rueng, Allah baru teuthot. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watèe hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak. Mak, nyoe pat nyak ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagèe mak, peue jeuet mak até ku ragu-ragu wéh weueh sabé geuseuôt lé mak, peue meukah lôn pih lagèe nyan. Ikheun lé aneuk puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Alah, aneuk meutuah bèk kapeugah nyan, aneuk meutuah tong kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah buet ku rot jih, aneuk meutuah kujak u blang, kuak tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuak deh droe ku aneuk meutuah, teuh ujeuen-ujeuen arah, teuh uroe jitot lé uroe aneuk meutuah. Yoh ndai teubiet asap rak keuneupot, ilôn bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk kadang ayah ma, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah aneuk meutuah, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeudumpang tu ulèe. Geudumpang ulèe geuteumike lé mak. Ban geupike lé mak, oh, baju tinggai, meugeupèh phat. Alah, ya aneuk meutuah. Ka tinggai, ku aneuk meutuah, ka tinggai. Rupanya mai bagah tinggai. Pakon bagah tinggai, na salah sigoe lam udép geuh. Lam udép geuh nyan na sigoe keujeuet bagah tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulèe sampoe meugroe-groe teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat, salah mandum pun taingat mah. Payah taingat tanyoe nyang beutôi padum goe sagai lam udép, laén jih ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban teuingat geuh, alah, aneuk meutuah ka teuingat. Puta mak, aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah jithèe lôn magun aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuah, lôn yak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watèe nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang ngon tumok kuah puta keu inoe Pidie. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn teupeue. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyang ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakèe idin bak ureueng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ah, ka lôn rasa, hana kulakèe idin, ka tuwoe ku aneuk nyang keu nyan sang lam udép ku nyang na teuingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakèe idin lé keulai. Gèt aneuk meutuah meunyoe ka lagèe nyan. Beudôh mak meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watèe nyan ka lôn na Honda. Ayo kon cerita jameun that. Pane Honda teuma ngon tapak geujak. Jiôh deh. Maka pun ajak droe-droe nyoe. Ureueng nyoe teungoh geujak, ai droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka tapeugah. Hana peue. Keunak woe mandum, eh. Mangat tho buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek jumi, eh, hana peue. Ai, bèk neuwoe, nyan kan na tika, u yup tika han tamong. Hana peue, bèk peugah rahmat Tuhan. Ya, ka, muka ka keu keunoe ju keu. Droeneuh meunan teumikir lé keudeh, lôn teungoh pikir droeneuh. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong, ai, pat tu balée. Ah, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan, geujak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geutho lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Tho nyan. Geusot lông. Kutai lé kang pakai. Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku, ka neuduek laju, habéh dakwah inoe barô ujeuen. Bèk ôk nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Nah, ka duek-duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana ujeuen. Tapeugah nyan, di kai peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lông." "Soe lông?" "Lông cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lông magun," geukheun lé ureueng po rumoh. "Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lông jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watèe lông magun bak droeneuh jameun, watèe lông cawoe kuah, bak lôn rasa kuah. Bak lôn rasa na teuuet lông bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thon aneuk ku hana paih ibadat lông-lông meucawoe até ku sabé. Nyang keu lông jak keunoe lôn bak droeneuh lôn jak lakèe idin, neupeuidin kuah nyang lông jieb bak ujong aweuek." Geukhém ureueng po rumoh, hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lông khém hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neujak lakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk miet nyan di lông aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhèe boh hana jitha. Teusulungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek neujak lakèe idin, jak woe keudeh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureueng cok aweuek meunyoe jih neupeuisa keulai. That trép ka mantong tinggai keu aweuek pih ureueng nyan. Hai kiban tinggai keu kan. Nyan neukalon. Rupanya beudôh jak woe teuk, nyan eu mi eu. Igobnyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob, rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri gob. Likot mok. Di ureueng po rumoh sika lalée rumoh ke, tanyoe lalée likot mok. Maka hareukat laju tanyoe tangian. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuban kadang sapu, ha, ék geulawét nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geupajoh, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Nyan meunyoe ata jih, ha, ék geulawét, meunyoe ata cuek, ék geu. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watée woe kon rak keue lom rak likot dingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that trép nyan geutuen tu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilée kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok ata gob, meutreue paléh. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng hinoe, bék salah droeneuh mi, ureuëng i langét, ureuëng i langét. Oh, ureueng inoe alhamdulillah saban ngon ureueng langét. Alamak, udah mau oke, malah. Aneuk tanyoe tajak bak khauri gob. Maka hék ku keureuja, ku hék ka keu hék keudeh, meunyoe peureulèe bèk hék, bèk neujak. Geubalah laén ni singoh teugeujak keu nyan bak tanyoe, beuhék keureuja. Hai Teungku, kupuwoe bèk, oh, teuh neupuwoe, neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pak. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah, ya Allah, Teungku, kan neutamah lom, keupeue bèk, oh, neucok-neucok lom, ya, baru tahamboi." Nyang meunan tanyoe udép. Bèk tapeubiasa ngon ata gob laju barangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk, nyang keujeuet na ibadat tanyoe, cawo-cawo ibadat. Na item khusyuk ibadat lagèe nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit tanyoe bak Abi keulayi deuh. Oh, nyoe ilôn lôn peugah nyang gata-gata mantong nyang halôh teuh tanyoe bak Abi. Teuh tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq illallah." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah meulainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na ureueng nyoe. Pane na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata tabah-tabah nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuk idang, "Hai keunoe gohlom na ie, la ilaha, keunoe, keunoe lom." Ah, la, hai kuéh keunoe dua boh tiek, la ilaha. Ah, pulang ngon HP lah. La, teungoh meuratéb, oh, teungoh meuratéb, beuh. Ah, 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 ah. Teungku teungoh meuratéb, sampéng teungku. Ah, bèk lah, beuh. Ya, ya, teuk, teuk lam meuratéb, angkat lepas. Ah, nah, empat puam dah tu muka. Hai tem khusyuk ibadat. Penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem maté gara-gara mupat. Galak that mupat. Uroe jih kon, uroe jih kon tem mupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé mupat jameun. Nyoe dua, dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakèe meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua teusagai sira taduek-duek tamita gutèe, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah teun. Keunoe, hai, Kak Ni keunoe, hai beubrat tok, bak teungoh ulèe bacut ni. Kok brat gata. Hai patéh, ka lheueh kumanoe, ka lheueh kupakèk sampo nyan, beuklam. Hai patéh, kok gat simalam beungoh, teungoh kuni, gata that. Pukek ju Kak Ni. Au! Iyo, pap nek geuneuk Kak Mah hai, hai. Aneuk hai mirah, hai mirah, hai mirah. Oh, pap ku, ku. Ya, ku nyang kata. Nampak pingkong utèe. Hai Kak Ni pi ukok jumok, geuyakin 100% lagèe ureueng komputer keudeh. Kak Mah, bak budi aku, Abu Cik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe geutai that ni. Alah. Ikak ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meureumpok lé, nyang keu barô tamah masalah ikak ni. Na neujak beuet meunurot Kak Mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tu'uem. Hai patéh-patéh, ka kubi ôn panjong hai patéh. Meunyo hai patéh i, meunyo hai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh ôn geurundong ka kujok. Barosa ulona, kan kulamah ulona nyan ni kan. Hai patéh, ka kuboh bak badan, tu'uem. Hiat itu, nyan i, tu'uem lom. Alah kiban. Na neujak bak beuet. Ikah na kajak. Ilong na. Umang kok hayeue baroe neuh Kak Mah neuh. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiat-at, sipeugah haba meunoe jaroe. Ah. Kana taloe jaroe, hai lawét nyoe. Kam tamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé Kak Mah. Nyang desa. Nyang keudua gata kan? Nyang keumeupat dua gata kan? Nyoe lom lam neuraka dua gata kan? Hana pakat-pakat gob. Jameun uroe nyoe meujamaah, ureueng meupat. Meujamaah deuh. Pakon? Meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keu soe geukheun? Keu Geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, ban 5.000 droe jiteupeue lé ureueng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureueng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat jamaah. Nyang keu meupat nyan, watèe maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Ka ujeuen lom. Neuduek ju keudeh, ha, na meuho, gadoh duek-duek dong, duek-duek dong nyang bulut kan bulut cit. Neuwoe teuh di kantô tiga. Droeneuh toe nyoe, ilôn iho kujaweueb kuwoe. Adak meusangkira toe lôn, lôn kuat thon bah bulut ku kulét. Mah hana göt teuh sama-sama bulut. Ikheun lé gob nyoe dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuk, ya BO teuk. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudang ku imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watèe keuneuk maté, babah teuhah. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Geusok deungon imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu nyang mata tasat. Geusok deungon imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, ceudeh maté meuhan." Ilôn unda-unda gob pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watèe geupeutreun keunoe u donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih u donya. Watèe lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé, ya. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt, bèk ôk untang nyoe. Bèk enteuk na lakon tukang jak u laôt, ban geuwoe laôt, kan tunyok, oh, ka iwoe Iblih lom. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen," jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe ipeugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh ipeugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuh. Ban saboh laôt jipeugah keu Nabi Adam, meuthat bagah eungkôt, eungkôt bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Ya, neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, na eungkôt saboh?" "Na, nyang na lidah." So lé mugée, "Pang kon cok lidah droeneuh meusuet." "Meuhana kusuet lidah lôn." Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak meuupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak meuupat, watée maté geupeukreueh, di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe, dalam donya nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua, meuseujid. Ma keupeue ulang-ulang sabe Teungku, ngat ka teuingat. Nyang keulhée bunoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia, buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Quran. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubehan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keuleubehan umat Muhammad. Ilée cit tapeugah meunyoe seumpat tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad. BO teuk. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureuëng jak woe tabaca doa keu gobnyan ilée, tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah malée. Ha, kan doa keu ureuëng meukarat woe kan. Hana peue jih, ngon lôn mangat, jih lakée-lakée kureueng. Ilôn dakwah na meucerita, oh, peureulée bak awai piôh jeuet. Lagée geupeugah Abi bunoe poh 5 geuyue piôh. Meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang sampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu cerita keulebihan geutanyoe umat Muhammad. Ci neueu keulebihan tanyoe umat Muhammad peugah lé Allah. Jumlah seudeukah, ilôn lôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 teupo péng. Nyoe hai lagoe lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah beu teuh. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keulebihan tanyoe? Ci neueu nyoe keulebihan tanyoe, ilée tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé? Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, itanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak tapeugah acara kan, eunteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku? Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn meurumpok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé, "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad." Ini Abdus Somad bak ujong. Boh soe leubeh Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Seubab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet neueu dakwah Abdus Somad, nyan meunyoe Abdus Somad ka ipiôh ngon cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah. Abdus Somad pane ka sijeuem kan, teudeungoe jeuem 45 menit, curung maju baca doa, beuda ya woe ju Abdus Somad. Hi, puwoe bak hotel keudéh Banda Aceh ya pui. Iroh ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukheun lé abi tak inoe bak balée ramé-ramé. Eh, gurée. Dak meudeh keu bak hotel di Peutabah. Nyoe éh bak balée ka jameun ikée. Muphom kujak beuet ka bak balée ikée. Lam balée angén lom teungeut ku. Nyan. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teu umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tadeungoe umat Nabi Adam kan? Hana Adam. Ahli nyan Idris, na umat Nabi Idris? Hana Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh kan na umat geuh kan? Nyang lam lam ie kan? Nabi Noh, meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampoe uroe nyoe padum juta thon ka? Hana pun dagang kalkulator di biasa. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong ti tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntée lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Ci neukali teuk meunyoe meusti tapeugah kan 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Noh bum lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Noh. Geukheun lé umat Nabi Noh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampoe kiamat. Kiamat barô kupiôh." Man geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak gampông nyoe, peue tara gampông, ah? Awak Blang Sukon ka lheueh habéh maté. Awak Blang Sukon ka lheueh habéh maté." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng Blang Sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak Blang Sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Noh tajra ka keunong poh. Itu nyang meutada khém-khém keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe, tanyoe akhé. Geutanyoe lé sidroe ureuëng ban tajak na kuburan, nyoe kuburan jameun Teungku, dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku, 50, 100 thon, 100 thon, ih gob 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugét tanyoe bak akhé rupanya bék treb that lam kubu. Nyan geupeugét umat Muhammad, keulebihan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé bék treb lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, lé geupeugét tanyoe umat nyang akhé zaman, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagée haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu han tem panyang. Nyan doa na pre-pre, panyang umu, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubri umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Meunyoe umu paneuk dum tinggai seumayang. Meusti tapeugah umu tu dua geubri umu lagée umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubri umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp treb dalam neuraka, cukôp treb ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Nya, itu bagi. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad na pat diskon umu. Ureuëng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, kan? Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, 30 meulinggai, kan koh 15. 5 thon sagai masalah. Saboh KTP masalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan sagai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Alheuh nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe ideh, 1000 thon di donya, 1000 thon. Meunyoe 5 thon sagai umu tanyoe, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon, hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2 minét teupo teumeuneupok lapui sagai. Ci Teungku pike-pike sigoe nyan, nyoe ta lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutot lam neuraka, geukheun jih malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak blang sukon, rueng ju, rueng ju. Rueng ju keudeh, ya. Pakon, umat Muhammad, ya, bék treb that ka teut. Tapi ci neubayang teuk nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, geutot lam neuraka, geunonton ni malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat 100, "Kangoh, ba beuina ni keudeh." Bék ka rueng-rueng ilée, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk ba inan. Kok treb ngku? Nyan geupeugah. Rupanya trok bak paneuk umu na hikmah buet Tuhan. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia nyang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ngku. Nabi Muhammad jeuet lakée bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang bék maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah na diskon. Ureuëng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Droeneuh ureuëng inong umu padum thon? 9 thon. Meunyoe meuhé ngon hé, meunyoe hana nyan ka 9 thon. 9 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon bagaih kamoe inong Teungku ngon ureuëng agam seumayang? I kamoe umu 9 thon ka mulai seumayang. Ureuëng agam barô umu 15 keudeh barô seumayang. Peue jeuet bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh Teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahirkan aneuk miet piôh lé. Alheuh nyan, kali nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lé meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe, ma 15 uroe pré seumayang, pipie rukok uroe keuh. Le piôh, mak kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe hana piôh-piôh seumayang, ci peugah teugon tang teuh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, ku halangan peue droeneuh? Hana halangan, eh. Ha, ka meudara tadi ku ikat pacat nyoe. Hana cerita ureuëng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah-jamaah sineuk geuh awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangan geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watée seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban nyang mungken ju. Mungken Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Nyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bék rukuk that, sujud ju keudeh. Teungoh tarukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang jeuet tinggai. Oh sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék sampai berbaring. Ya kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata rukuk. Ah, maté nyan baru piôh. Kecuali Teungku badan sehat na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureuëng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang tukon ramé gah hana seumayang ku. Nyan kon pungo teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan Teungku, nyan keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureuëng inong koh 9 thon. Ya, meunan. Jadi na pre-pre nyang keu ngon koh-koh nyan, ureuëng inong teuk ngon melahirkan lom. Gara-gara melahirkan koh cit kan? Ha, maka teugeuboh kifarat bak ureuëng inong keunan lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Alheuh nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Lheueh geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Alheuh nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagée haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan, doa kaya na tapi han geupeukaya. Maka peue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad si doa gasien sabe geuhafai Teungku. Nyoe keu doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di Teungku Imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Ah. Nabi Muhammad sangkira geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan karena gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watée geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geu, meutikui geumo Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn kareuna soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata kareuna lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. "Lôn peugét donya kareuna gata, lôn peugét gata kareuna lôn." Nyan barô seunang até Nabi. Sangkira geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu bupanyang bék meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Ai trok bak meuninggai geujak lakée idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka ceurita, ya? Ai nyoe phon barô kujak keunoe pajan kupeugah. Ilôn cit nyoe phon barô kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Lheuh pat. Hana kutupat lé, keunan na, bak tutu nyan. Oh, meulhèe keudeh hana kutupat lé. Peugah awaknyan panyang kayèe-kayèe, panyang hana kutupat. Geuthat teudek ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungoe lé. Nyang lôn keumeung peugah, watèe keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamu'alaika ya Muhammad." "Wa'alaikassalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watèe geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulèe geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan dub Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, dub nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém mantong maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watèe syab geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Entèe lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn. Meuhi keuneuk leuroh bulèe lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut. Lôn Muhammad nyang peupisah aneuk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureueng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureueng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, mateudong Nabi. Malaikat maut. Ya. Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata Muhammad. Nyang keudua, lôn jak lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakèe idin lôn jak woe." Na keujadian manusia lagèe nyan. Hana. Meusi geuseuôt Nabi Muhammad, malaikat hana idin, jak woe keudeh. Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakée idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusi geujak bak geutanyoe geujak lakée idin. Ék tabi idin? Ék tabi idin? Hana, soe bi idin nyang keujak hana geulakée idin. Malaikat maut. Boh meusi meunoe contoh nyoe geujak lakée idin, boh. Meusi malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh sikula SD. Man aneuk miet peue geucok nyawöng ilée hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teubak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Bang lé Bu SD. "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD. Hana idin malaikat maut. Hai malaikat maut, bèk neucok lôn ilée, neueu keu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hék lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, lôn peugah bak droeneuh. Ka geujak curhat bak malaikat maut. Kok hék lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neueu lé tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu, iseuôt minggu. Geuseuôt lé malaikat maut, ka hék pèk-pèk ibu nyan geutanyong. Boh ka meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn. Geuseuôt lé ibu SD, bak SMP lah neujak. Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igoe nyan pih lagèe nyan. Teududoe hana idin malaikat maut. "Ma ho lôn jak lôn." "Kamoe nyoe barô phôn malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Neu bantu Israel. Nyang bantu Israel, bantu Palestina neu. Peugah bom kimia." "Ma meunyoe hana idin bak droeneuh, Bu SMP, ho lôn jak." Geuseuôt lé Bu SMP, "Bak SMA neujak." Ayo jak bak SMA. Di awak SMA bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dosen yue jak. Di dosen-dosen nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. Ma hana sayang neuh keu kamoe malaikat maut. Geuseuôt malaikat maut, "Mandum lôn sayang." "Engkau meunyoe hana sayang bèk neucok." "Man ho lôn jak lôn," kheun malaikat maut. Geuseuôt lé awak dosen, "Ya, bak balèe beuet lah neujak." Keu that geulet ma bak balèe beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balèe beuet. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keuputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh, Teungku." Geuseuôt Teungku nyan, awaknyan memang kurang ajar mandum. Keuneuk aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng. Trok até. Geuseuôt malaikat maut, "Nyoe ma meunyoe hanjeuet bak droeneuh, ho cit lôn jak?" "Ya, bak dayah jih lah neujak." Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, lé kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh, keu nyan jeuet cok. Beudôh malaikat maut geujak bak teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Amanah ureueng-ureueng nyoe mandum ka habéh lôn jak dayang-dayang bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét, Teungku." Geubeudôh ju teungku nyan ka puléh geuh. Uroe nyan sakét, uroe nyan panen. Nyoe kan lôn jieb ubat herbal. Puléh geuh. Malaikat maut jak u rumoh han puléh lé. Ma ho lôn jak, Teungku, keudeh bak abu jih. Ya abu jih pih lagèe nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nyang keujeuet malaikat maut, teuh bak geutanyoe hana geulakèe idin, bahkan hana geulakèe, hana soe bi. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, geubi lom nyan hireuen dilom. Geukheun Nabi Muhammad, "Cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. Bak cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah. Dak meutan kira geukheun, "Malaikat, teubiet inoe lam rumoh lôn." Tilok-tilok tinggai geuh malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, dak meuhan malaikat maut hana buet Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keulebihan umat Muhammad, dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue beugasien? Nabi tanyoe geulakèe beugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudeb lôn ya Allah beugasien, Wa amitni, neupeumaté lôn ya Allah miskinan, beugasien. Wahsyurni yaumal qiyamah masakin, neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureuëng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusti tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum, neutem kheun amin. Di meuseujid, Teungku Imum nyan doa sabe, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Imat aneuk muda itarek aju likot. Teungku Imum, idroeneuh bèk nyan ka doa, meunyoe neuduek ngon imum, neuduek, meuhana neutreun deh. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakèe, beukaya neulakèe, Teungku Imum tumbok, handak keubiak aneuk. Ya kan? Ya, Nabi tanyoe beugasien. Nyang keujeuet watèe meuninggai Nabi gasien that mi, oh, Nabi tanyoe dub na gasien. Rumoh Nabi, ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watèe ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôb lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Neu rumoh Nabi tanyoe. Watèe leupie, musém leupie di Madinah. Na ureueng jak haji ka lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureueng watèe leupie Madinah. Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Tatrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka tatrok keudeh Madinah, nyoe watèe musém leupie teungku, ureueng inong pakai lip, kamoe-kamoe agam pakai lip. Kamoe agam ba cit lip nyan, barokah hantom laba lip nyoe. Lip gloss nyang boh, man bicah bibi, nyang tumèt, tumèt beukah teungku, nyang ban leupie, watèe leupie. Ci neubayang uroe nyoe, geutanyoe sigohlom tajak bajèe teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mi'eu ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulèe, deuh gaki, geutarek gaki, deuh ulèe, payah geukueng geuéh malam. Nabi tanyoe. Siti Fatimah watèe meuninggai mi'eu, Siti Fatimah watèe meuninggai mi'eu, bajèe, nyang bajèe Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempè mi'eu. Hana aneuk raja lagèe nyan. Aneuk geuchik lam gampông hana nyang meutempè sampoe 18 boh tempè. Keucuali ureueng agam uroe nyoe nyang model sôk iluweue li meutempè-tempè, lagèe ata ikab lé asèe. Nyan ata teupeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi, bajèe Nabi, udép Nabi. Watèe geutanyong, watèe geubeudôh beungoh geutanyong bak peurumoh geuh peue na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, na sapeue na, ya Rasulullah. Watèe tajak u dapu, ya Rasulullah, meunyoe tapeudeb apui hu keudroe, hana tateupeue peuduek. Meunyoe tapeuduek ie ka keu ie tok, hana tateupeue peugah, hana meusangka nyan ban Nabi tanyoe mi'eu. Geutanyoe uroe nyoe leubeh barang di rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhém lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakèe bak Allah, ya, banyak ata-ata lam syeuruga itu. Ya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien? Hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien, bèk lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong nyang keu ureueng kaya di akhirat, kon hanjeuet kaya lagèe haba bunoe, kan? Ah, tapi bak ureueng kaya le peue geutanyong nyoe hana tu'oh pakèk. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupeuriksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang peurtama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupeuriksa peue ta Islam, bak geutanyoe abéh geupeuriksa na meuiman, geutanyong rukon iman macam dum, geutanyong seumayang, bak geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureueng kaya-kaya, na, na, na. Pi le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peue jeuet le tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Peue han sibok? Moto beko idéh lam blang, idéh lam glé tinggai keureuja, wak saweue lé beko. Teukuék keudéh ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teukujak keunan. Alheuh nyan keudè na padum boh pintoe, sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalé kuat urusan bot, tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureueng kaya, na puasa? Geuseuôt lé ureueng kaya, na, na, lagèe haba nyan, tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai? Hanjeuet kuteun deuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuteun deuk, ka iputéh pruet. Tanyong lom lé malaikat, na jak beuet? Ureueng-ureueng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet? Sibok. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet? Tajai geutanyong. Na jak u tanoh suci? Kôb ramé ureueng kaya hana jak u tanoh suci. Kôb le peurtanyaan ureueng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bak geutanyoe, na seumayang? Geuseuôt lé ureueng gasien, ho tajak hana seumayang. Geutanyong lé malaikat, "Kadang sibok, peue sibok ma ilôn?" "Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja." "Hana sapeue ilôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn, moto jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remot yue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe." Teumayang-mayang droe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat, ka geujak curhat lom bak malaikat. I kamoe malaikat kan lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah bak droeneuh, lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, prang Isya. Man 7.30 ka Isya. Lheueh seumayang Isya kamoe nyan beuet-beuet siat aneuk miet nyan lôn beudah jak éh ju. Geutanyong malaikat, "Hana nonton TV?" "Hana TV, peue nonton?" Kan kadang na main-main HP hana, sapeue ata i rumoh HP hana. Pane listrik hana i rumoh, peue HP teuma, na jok HP gob nyang tet-tet saboh hana pacah, kujok pulang. Beureh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutanyong bak ureueng gasien, geutanyong lé ureueng gasien, "Meunyoe puasa cit sabé-sabé puasa." Man tanyong malaikat, "Man keupeue peujeuet sabé-sabé man?" "Hana peue pajoh." Adak keuneuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagèe nyan kan? Geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue ta nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Ban geuseuôt hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat, jeuet niet watèe ka jula, bèk pajoh makanan awai tapi. Nyan, hana peue pajoh Nabi, teuh geuwoe hana peue pajoh. Meunyoe meunan lôn puasa, Aisyah. Ya, peuseunang até peurumoh lôn, bèk gabuek peurumoh, lôn puasa. Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureueng gasien lagèe nyan. Mantong nyang na puasa geutanyong malaikat, sabé-sabé puasa. Geutanyong lom, laén peue ta geutanyong bak ureueng gasien, na seumayang, na puasa, paleng sipeue teuk, na jak beuet. Geutanyong lé ureueng gasien. Rumoh sampéng dayah, laén tajak man. Oh, duek-duek inan ibalée ka abéh inan. Agak apa nyan teuk, na lé ureueng intat beuet teuk iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh iték joi poding nyan ngon beulukat, ata gob bah. Tambah darah ngon akikah gob. Keujeuet ureueng gasien hana ék-ék darah tinggi, boh pane darah tinggi droeneuh sithon tiga pajoh sie kaméng. Peue lom na mulod nyoe na sie kaméng, bantu-bantu pajoh saboh bruk. Ya, peugah bak gob, ya, tinggai HP lé aneuk muda, tinggai kamera. Tambah darah ya, tambah darah. Darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah. Saboh bruk geupajoh, ék 75 darah. Geuwoe rumoh kok masen itreun bak salon. Di ureueng kaya darah droe geuh 150 tahôi bak khauri geu-eu teuh si kaméng teukeujeuet. Seutrok keu laju. Ha, ngon si kaméng geu-eu seutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujeuet ngon kaméng tu. Nah, ureueng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Si kaméng hanjeuet lé, boh ruti asam urat, keurupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Peue ta cit taneuk jok keu geuhnyan, tiang listrik takoh-koh. Ureueng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureueng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka abéh urusan. Jak haji hana geutanyong bak ureueng gasien. Meusti geutanyong malaikat, rugoe tanyong. Na jak u Tanoh Suci. Geutanyong lé ureueng gasien, "Peue Tanoh Suci?" "U Tanoh Mirah hana kujak." Uroe nyan na ipakat tiga intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipeugah 150 jak woe, hana péng kutreun lom kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureueng gasien peue geutanyong jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geutanyong lé ureueng gasien, "Peue boh? Peue boh?" Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe seulama meuninggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lé nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Aduh, ingat nyan tu peusapat jakeuet, gak pajan boh jakeuet droe geutanyong. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugasien ni Tuhan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien, geupeugah umat akhé zaman, geupeugasien, umu geupeupaneuk nyang luar biasa, keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karap silap. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syuruga, adak pi lam nuraka. Hai mi, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, that raya tulésan. Na pernah tamong-tamong kah? Puta tulésan bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, "Man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Puta iman. Iman itu patéh keu Allah, patéh keu na. Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé, neujak deungoe ceurita na nyang keu patéh keu Nabi, nyang ka jeuet nyoe. Ka jeuet keu nyan na. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi. Nyan ka jeuet nyan, ka beudôh woe ju keudeh, ya woe ju. Ya woe ju keudeh, peue neujak preh lom. Ka jeuet nyan teubiet neu lam nuraka teubiet bèk yon. Nyan keuh, maka umat Muhammad adak pih tamong nuraka na harapan geupeuteubiet asai bèk gadôh iman. Nyoe keuleubehan tanyoe umat Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuem 11.30. Poh 9 lôn ék bunoe. Awai dah awai. Dah na tinggal kan awai dah. Poh 9 lôn ék bunoe awai dah mulai dakwah. Poh 9 leubeh, lhèe teungoh 10. Ya, ka. Nyang meunan, insya Allah, laén watèe dan keuseumpatan, tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Allah geuridha keupada buet geutanyoe malam nyoe, dakwah pih jadeh, ujeuen pih jitôb. Ya, sebagai penutup, ya, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe, tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.